Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan bon tardi. Bon bini na e podcast di awe. Awe dia ocho di februari aña 2022. Pa nos un placer pa nos por a komuniká ku bo i purba di trese informashon balioso pa bo pa asina abo por Distinguí, realisá pa bo mes unda nos ta, di kon nos yega akinan i ki nos tin ku hasi pa nos sali komo pais for di e problemanan ku nos ta. Oyentenan, awe ta dia ku Kòrsou ta konmemorá i selebrá un Fecha masha importante den nos historia ta e fecha kaminda ku papiamentu pa promé bia a wòrdu papiá den Konseho Insular. Konseho Insular, manera hopi hende konosé, na hulandes ta Eilandsraad. Na aña 1958, Modesto Chano Margaretha, un parlamentario pa Partido Demokrat, un miembro di Konseho Insular pa Partido Demokrat, a papia pa promé bia den un reunion di Konseho Insular Papiamentu, apesar ku ta tin krítika di entre otro, manera nos tur sa, Konseho Insular su reunionnan ta wòrdu dirigí pa gezaghèber, e tempu e gezaghèber tabata ta Michael Gorsira. El a purba par'é na diferente okashon, señor Margaretha a sigui den papiamentu i na final di reunion a bin un moshon kaminda ku e pueblo e nos bisa e miembronan di Konseho Insular nan tur huntu a disidí ku ta bin ku un moshon, anto e moshon aki ta un moshon ku pa hasi papiamentu e lenga ofisial di reunionnan di Konseho Insular. E moshon aki a wòrdu firmá pa tur e miembronan di Konseho Insular. Kòrda ku e tempu ei, Kòrsou tabata konosé dos diferente lag di gobernashon. Un di nan tabata ta gobièrnu sentral i e otro tabata gobièrnu insular. Meskos ku Boneiru, meskos ku Sint Maarten, meskos ku Saba i Sint Eustatius tambe tabata tin. Aruba tambe. Ke a pasa na momentu ku esei a sosodé? E moshon a bai pa gobernador. E tempu ei, e gobernador di e tempu ei tabata yama Antonius Spekenbrink. E tabata gobernador di aña, si mi no ta erá, 51 te ku 67. Diesinku aña el a sinta komo gobernador. Kema en dado momento, kiko a sosodé? Gobernador e tempu a bisa Gezaghebber Gorsira, Mi, ami no por tuma e desishon ei. Mi a bai bek den Konseho Insular, wak ku bo por logra haña un mayoria pa eliminá e, laga nos bisa, e moshon ei. Gezaghebber Gorsira a purba, pero tur hende a bai di akuerdo pa e papiamentu keda komo idioma ofisial den Konseho Insular, debí ku señor Chano Margaretha a splika na e gezaghebber ku tabata presidente di Konseho Insular. El a bis'é ku dado momentu hendenan ku a vota pa mi, hopi di nan no ta komprendé hulandes. I ora mi papia, mi ta papia na nan nòmber i nan mester por komprondé loke mi ta bisa. Esei tabata Chano Margaretha, e impulsor, e hòmber ku a disidí di pone drama abou para e abusu, e idiotes ku tabata tin den parlamento, sorry, den Konseho Insular. Ta bon pa nos menshoná ku, por ehèmpel, polisnan tambe riba nan sistema di komunikashon Tur kos tabata tuma lugá na hulandes. Kmei ora nan ta komuniká via di radio ku otro patruyanan òf ku sentral, ta hulandes. Esaki a bin kambia despues di 30 mei 1969. Despues di 30 mei 1969 polisnan tabata komuniká na papiamentu. Prosèsverbalnan ke tu bai ta na hulandes te awe, Ministerio Públiko hulandes, huesnan hulandes, esaki tambe ta un proseso ku mester kuminsá enkaminá pa trese kambio den dje, pasobra un pais ku ta respetá su mes, ku ta un idioma ofisial, mester kuminsá na trese kambio den esakinan. Un otro kos sumamente importante ta ku nos lenga papiamentu ta e úniko lenga den henter e hemisferio aki ku a sobreviví kolonialismo, opreshon. Manera nos tur sa, tur e paisnan di Latinoamérika a skohe sea pa franses, ingles òf spañó, un gran mayoria spañó. Guyana, por ehèmpel, partí den dos ku ta a skohe entre franses i ingles. I tambe Belize ku tambe a skohe entre ingles i spañó. Belize ta un isla nèt, òf un isla, un pais nèt meimei di Sentro Amerika ku ta papia ingles pasobra nan ta mará na korona di Inglatera. Pa loke trata e islanan rondó di nos, ku esepshon di Haiti ku ta papia franses, Tur e islanan otro ta papia sea ingles òf spañó. Si bo kue for di Trinidad bai ariba te na Puerto Rico, e islanan meimei di Trinidad, fo'i Trinidad te ku laga nos bisa Sint Maarten, Sint Barts, esakinan, tur ta papia ingles. Puerto Rico tin dos lenga, ingles i spañó. San Domingo tin spañó, Haiti ku ta un pais, ke men Haiti i San Domingo ku ta Hispañola ku ta un pais, nan tin dos lenga, e parti di Haiti ta e parti ku ta papia franses i e parti di Santo Domingo, Repúblika Dominikana, ta e parti ku ta papia spañó. Pa loke ta trata Antias, e tres islanan ariba ku ta Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius, ku esepshon di Sint Maarten ku ta partí den dos, mitar ta franses, mitar ta ingles, ta papia ingles, nan ta papia hulandes tambe sí, so hulandes tambe ta un lenga ofisial na Sint Maarten parti hulandes, pero mayoria di nan ta ingles nan ta papia. Saba i Sint Eustatius nan ta papia bon hulandes i nan ta papia ingles pasobra hopi di nan a studia sea na Kòrsou, Aruba òf na Sint Maarten. E lenga papiamentu ta un lenga masha bunito mes. Ta un lenga úniko ku mester a bira e base pa e lenga ku mester a bira e lenga mundial, ku ta esperanto. Dikon? Aruba tin papiamento ku o patras. Kòrsou ta usa papiamentu ku u patras. Pasobra nos papiamentu ta basá riba e sistema fonológiko, e manera ku bo ta skuch'é, i e Papiamentu arubiano ta basá riba e sistema etimológiko, e manera ku e lenga a desaroyá for di otro lenganan durante di historia. I mende nan ta usa, por ehèmpel, nos ta usa ka, nan ta usa sei dilanti. Por ehèmpel, nos ta usa hopi aksento, nan kasimente no ta usa aksento mes den e lenga di nan ku ta papiamentu, pero nos por komuniká ku otro bon bon. Na momento di skibi e ta un tiki diferente. Kòrsou tin un kantidat di prekursornan, hendenan ku a delantá, a kana dilanti i ku por a logra hasi papiamentu un lenga ofisial. Nos ta papia di señor Morty Maduro, nos ta papia di Joubert, nos ta papia di Ronnie Severing, nos ta papia di hendenan ku Martha, señora Dòkter Martha Dijkhoff, nos ta papia di Joyceline Clemencia, nos ta papia di un Eugène Godfried, nos ta papia di un Frank Martinus Arion, nos ta papia di un Frank diferente otro hende mas, anto laga nos bisa asina ku den nan Den nan trayektoria a Jimmy Basilio, Doble R, Rigna Recordino, un Seth Wright, hopi di hendenan aki ku a pone preshon pa papiamentu por a bira lenga ofisial i asta nos por bisa ku a logra den un forma dramátiko di pone preshon pa asina e papiamentu por a bira ofisial te ke el a bai skol i e ta un idioma. rekonosé den Reino. Tristu ta si ku na Hulanda, meskos ku e makamba, hopi di nan no por papia Fries, no ta interesá tampoko, siendo ku Fries, Friesland, ta un parti di Hulanda ku nan tin nan mes idioma, nan propio, asta nan propio moneda. Kòrsou, Antias anto, ex Antias, tambe tin nan propio moneda i tin nan lenga, pero e hulandes no ta interesá. Prueba di esei ta ku na momento ku bo tin un staatssecretario òf un minister ta bin Kòrsou, e no sa nada di papiamentu, nada, e no ta interesá mes tampoko. E tin un pais di diesocho miyon habitante, e ke men ke esei ta sufisiente pa e por drai su komunidat, e no ta interesá den e tipo di idiomanan aki, siendo ku nos ta parti di Reino. Men un minister i sigur un staatssecretario ku ke bin Kòrsou bin papia, e mester a lo menos dominá e materia di e lenga ku nos ta komuniká ku otro aki bou. Ke men di, ta un tristesa ku nos staatssecretaris, nos ministernan di Binnenlandse Zaken ku ta atendé ku asuntunan di nos isla, no konosé e materia di papiamentu. Es mas, nos tin un bintiun parlamentario i nuebe minister, bueno e kaso aki nos tin ocho, falta un minister mas, ku tampoko ta dominá idioma. Ora bo mira kinan ta bin kuné dilanti, ta palabra na ingles o hulandes pa hunga interesante. Siendo ku nos idioma ta sumamente bunita i tin tur e palabranan den dje. Un otro un persona ku a hasi hopi pa papiamentu tabata Leo Floridas di felis memoria. Tambe el a bin ku asta matemátika, aritmétika i siensia den papiamentu. Nos ta lubidá? Òf no ta importante? Awor aki nos hóbennan ke papia ingles ku spañó, òf sòri, ingles ku hulandes pa un interesante. Asta nos mayornan ta usa palabra na hulandes pa hunga interesante pa mustra ku nan ta sabí. Sabiduria no ta bin di e kwekensi. Sabiduria ta bin den bo echonan. Anto bo echonan ta mustra ku bo no ta sabí usando e lenganan ei pasobra bo lenga ta esun di mas bunita. Na diesocho seis tres, ora ku katibunan a bira haña nan libertat, gobernador di e tempu ei asta skibi e dekreto di abolishon di sklavitut den papiamentu di mes na hulandes. Diesocho seis tres. Hopi aña pasá. Ke mende nos tin ku duna balor i rekonosementu na un lenga ku a sobreviví tur kos, kolonialismo, opreshon, tur kos. E úniko lenga henter e hemisferio aki ku a sobreviví tur e tramanan. Kòrsou awe na aña 2007, dia 28 di mart ofisialmente papiamentu bira lengua ofisial. Dikon kanando dilanti na un aña promé ku 50 aña kuminda ku señor Chano Margaretha a papia pa promé bia den Konseho Insular e lenga papiamentu. Awe nos ta na 2022, dieskuater aña despues. Si bo sigui rueda di prensa di nos mandatarionan i si bo tende nan papia den entrevistanan, nan ta usa asina tantu palabra hulandes i ingles, siendo ku e palabra papiamentu ta fásil fásil i seka seka pa way'é, pero pa mustra interesante bia nan ta bin ku time out, non-disclosure. Level playing field. Palabranan idioot. Pasobra nos tin tur e palabranan na papiamentu, tur. E regla di papiamentu ta bisa na momento ku bo no tin un palabra den bo lenga, bo ta skohe unu di e lenga ku ta mas seka di bo idioma, den e kaso aki spañó. Tremende, no tin motibu pa usa ningun palabra hulandes i sigur no ningun palabra ingles den bo disertashon, pasobra esei ta hasi bo mas bobo ke ta hasi bo sabí. Ke e podcast aki nos ta purba pa eduká, informá i forma nos hendenan den e direkshon kaminda ku nan tin ku siña respetá nan balor, siña respetá nan patriotismo, siña respetá nan pais i sigur Duna rèspèt na nan idioma. Un hende sin idioma, un hende sin historia, ta un hende ku no tin direkshon. Meskos ku un pais ku no ta respetá ni su idioma, ni su kultura, su folklor i su historia, no tin direkshon. Bosan ta komprendé dikon awe Kòrsou no tin direkshon? Pasobra no tin rèspèt pa nos idioma, no tin rèspèt pa nos kultura, no tin rèspèt pa nos historia. Ta p'esei Kòrsou no tin direkshon. Anto kuantu plaka ku bo ke bo hinka den nos ekonomia, kuantu plaka ku bo ke bo hinka den nos finansas, si nos pais, si nos hendenan, si nos mandatario gobernantenan, nos dirigentenan di e pais aki no realisá ku historia, kultura i idioma ta sumamente indispensabel pa bo por logra bo metanan, anto rei bo por bien lubidá riba e pais ku abo ke edifiká. Oyentenan pa awe tardi nos ta keda te akinan. Tin muchu mas ku nos ke papia ku bo, pero den un podcast kòrtiku ta masha difísil pa bo por abargá tur e puntonan ku bo ke, pero tiki tiki nos ta kana ku bo pa nos por yega na e konosementu, na e formashon i sigur na e balor ku nos tin ku duna na nos idioma, na nos kultura, na nos historia, na nos folklor i mas ku tur kos na patriotismo. Pa awe nos keda te akinan, danki pa e sintonia i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder, kuida kurpa i bai bai. Bo sirbidor, Obert Wiels pa e plataforma Entrevista Ku. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidi. Dios duna mi un bon ortografia.